bulduk. Evet, Motobahriye yine yollara düştü. Yağmur çamur dinlemeden. 50 kilometre şeyde Şişli'ye gittik abi. Sen güne git. Doğrusu ne bastık? Çiçek alalım. Çok tıkanmadık. Evet. Bayanlar, bayanlar. Hello. Evet, bu da ben. Yine bir güzel bir sürüş yapıyoruz. Çok keyifli olacak. Bu adam ne yapıyor? Bu adam galiba yine selfie çekmeye çalışıyor.